Burlani, oggi su Minecraft una cosa totalmente richiesta da tutti, sì, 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 da tutti voi, tutti quelli che stanno guardando I semi, immagino, poi i semi, i semi, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, guarda che aspetta, guarda, guarda, sei, sei morto, ahahah, sei morto, sì, sai che cos'è questo video? Tutto, oh, perché non muoio io? Nooo Ciao Perché tu non muori? Ciao a tutti, io sono nel giallo e non muoio Scusa, ma perché tu sei immortale? Non lo so, ma è bellissimo Ma cos'è sta storia? Nico? Eh, ora funziona, mi sa Adesso muoio, dove sei? Sono qui, andiamo Ok, so che c'è un villaggio là, quindi prima cosa da fare? Andiamo a prendere del legno, Nico, il legno ce l'abbiamo, è proprio qua, prendiamo il legno Allora, allora, 14 pezzi, eh sì, direi che bastano e avanzano, forse Sì, diamine, dici bene Un picconcino, un picconcino Lo sto facendo io, tranquillo Sì, campione, grazie mille, sto già andando al vill... ma aspetta, ma... Facciamo che mi aspetti però, perché potrebbe... Scusi, ho una domanda a fare, potresti prendere un berce dopo, per favore No, lo prendi tu, non ci penso neanche Va bene, dai, io vado al villaggio, ragazzi Sì, divertiti Ti serve un po' di deserto, mi sa Di planco, un po' di... No, è vecchio Allora, la situazione si sta facendo un pochettino più calda del previsto, ok? Ah, calda perché sei nel deserto, capisco, capisco Nico, sono forti... no, ero fortissimo Se lo giuro, che lo giuro, ero troppo forti Ci sono... ci sono qua... Ahahah, anch'io c'erano quasi... Mi credo, sono quasi... sono 28, io ho trovato un letto Devo trovare un letto così muoio, rispondermi uno, poi fai una piattaforma e ci mettiamo lì sopra Per ragione... aspetta... ok... Allora, un attimino che... sto rifacendo una piattaforma, Nico Ce l'abbiamo, Nico ce l'abbiamo Eh, io sto tornando Abbiamo la piattaforma, Nico Mamma mia La piattaforma Emo che ci fai con piattaforma? E basta, possiamo... No, il letto lo lasciamo lì Ah, ho capito Ma l'e-bay? L'e-bay ti ammazzano Ok Nico, c'è un blocco C'è l'ho... io avevo messo un blocco casuale Che non avrebbe... non ti avrebbe ucciso E questo? Questo cos'è? Cut sandstone Smooth sandstone Ahahah, l'ho trovato Prendi le cose, sì Eh... E te la sei gufata, eh Bello, devo andare a prendere... a sto punto Questo mi ammazza No, la cut sandstone non mi ammazza Ahahah Eh, quello però sì Io sto facendo un po' di cibo Dai, su, muoviti Veloce, veloce, veloce Ehi Ciao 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 Comunque ho quattro letti ragazzi totali Ok Tu quanti ne hai? Io ne ho ben quattro anch'io Ok, quanto farò? Cinque pezzi? E che te la meri? Ma è tantissimo Unicuzzo Che te la meri? Stavo dormendo Io stavo dormendo Avevo un po' di sonno Dormi, dormi, dormi No, no, no Schietro Dormi, dormi Oh figlio, quanti mozzi Ma dormiamo? È pieno di molla situazione No Ho dormito, ho dormito, ho dormito, ho dormito Allora, io che avevo visto una caverna Eccola qua la caverna Tranquillo, tranquillo, guarda, sto scendendo Tranquillo Sto scendendo Nico, ho pochissima vita Nico E io cosa ci posso fare? Che muoio di continuo? Io ho bisogno di cibo Morirà con 6 creeper che mi guardano Come ti guardano? Io sono già dove c'è un pezzettino d'oro Voglio provare a toccarlo No, no, aspetta, aspetta Aspettami, aspetta Aspetta, però muov'd Aspettami, aspettami Io sto scendendo ma non so dove sono Nico, sono un... Un mineshaft Se anche tu hai mineshaft Ah, sì, sì, si, si, si Mi vede la mineshaft Mi vedi? No No, provare a destra Destra, mi vedi? Ma poi a sinistra Hai sentito un'esplosione? No, era la mia Ero io? Ah, ok No, era la mia quella Figgliati Allora siamo vitt... No, non lo so Nico, arrivo, arrivo Adesso io faccio l'armatura Ma io provo a darti sopra Ma questo non è molto giallo Vai Ma tu sei giallo? Sei vado sopra di te? No, non ti conviene perché mori Mori, mori Sei abbastanza giallo Sai che anche i letti in teoria gialli ti ammazzano Ma non c'è problema Non li abbiamo Non li voglio neanche fare Ah, guarda, sì, per fortuna è meglio che non li abbiamo Io mi faccio... Ce l'ha un pezzo di legno? Me lo butti addosso, ti prego Ti prego, per favore Sì, buttami addosso il legno Sì, grande Ho lo scudo Adesso mi faccio anche il piccone Mi faccio anche l'accetto in ferro Ma sì, dai Utilisiamo tutto il ferro che abbiamo Il flintestino devi farlo tu però Va bene, ce l'ho già tutto Tieni qua Uno e due Questi magari ti possono servire Guarda, uno, due, tre Mi trovi nel nether Yes Sto mangiando il pane Ho fame, Nico Sì, ho fame Dammi sta fortezza allo spawn E dammi sta fortezza allo spawn Non penso proprio Eh, infatti Eh, infatti Eh, cosa siamo? Siamo meno qua Di qua Dove? Di qua, me lo santo Andiamo di là Eh, va bene Andiamo di là Andiamo nel rosso Perché Troveremo qualcosa I cinghiali ci sono Bucce di quei casi Bastoncino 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 Mamma mia Ma lui è il bastoncino nostro Sì, andiamo Ok Aiuto Bello È un bridge Aspetta, puoi provare a passare qua? Diretti un attimo qui Anche lì va bene se vuoi Qui guarda qui Nadè prima tu Io ho provato l'oro prima Eh, ma capite Ma di nether ci metto mezz'ora a tornare Quindi sai come Non ne ho molta voglia Neanche io Non ci passo Allora Non ci passiamo Tutte e due Siamo d'accordo Siamo d'accordissimo Dobbiamo fare un picco No, allora mi ammazza Non mi ammazza Palese Eh, Nico Eh, dove sei? C'è un po' quell'ansietta Che non dovrei No, mi ha rubato Mi ha rubato il blocco d'oro Brutto schifoso Io un piglin Ti penso io Lo prendo io L'ammazzo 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 Perché tu hai una Perché tu hai una Spadennine Diamanti Diamanti Tu hai riconfuso Non ci siamo anche accorto Non me ne sono proprio accorto io Ok Ho 14 blocchi d'oro Non ho paura di darveli Venite qua amici Oh, ce n'è uno qua Ciao Nico Ce dà un pezzo di terra Ho un letto No, terra Metti un pezzo di terra Sì, ce l'è la terra Ce l'è la terra Noi, se vedi, se vuoi Tieni qua Metti la terra Metti la terra Give, give la terra Fa il give Mi si aspettate Lo sbogliato Nico, Nico, ce l'hai la terra? Che ci devi far con la terra? Metti la terra qua Metti la terra qua Nico, guarda Che devi fare? Non è... Mettilo tu per favore A cosa ti serve? In questo momento fare questa cosa? Ti prego Voglio far crescere un alberello Per favore Eccolo Che bello che... Vabbè, senti Hai della gravel Ho 60 Ma ho dieci anni Non ho accorto Vai a vedere dentro Così, guarda No, ma Ma poverini Loro ti hanno aiutato E tu li uccidi Vedi? Quante anni Ma stai scherzando? Ho due stack In mezzo Vabbè Ok, grazie Ciao, campioni Noi andiamo alla fortezza Sto morendo Sto morendo Gianna Blazer Benvenuto Benvenuto Sono dato Forca misera Sto morendo Aiuto Aiuto Poca vita Ho due cuori Io due e mezzo Aspetta però Queste cose che mi servono Mannaccio Ho buttato Non ci aveva buttato Dieci pezzi di ossidiano C'è lì Io c'è lì Io tranquillo No Io No Dai Rimango qua Prima Ho una blazer Si Porta tutto Tu E' inutile che vengo Ci metto mezz'ora Beh, io 5 Ne manca solo una Come c'è Ma veramente Marci ci metti 20 minuti Arrivare qua Cusa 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 Io già inizio ad andare Nel land Ok Vediamo un po' dove vado La parte in cui dovrò Ho lo spawn point sotto la caverna Io mi devo riuscire Evviva Evviva Sarà impossibile One eternity later E qua bro Easy Vabbè ma che Ma che giochiamo Ma qua c'era l'88 Con l'altro Non credo sia quello giusto Però si Sai che è tutto pagato Questo Questo l'ho notato Sta scendendo anche un sacco Stron gold Ho trovato portare Ma Devi sempre scendere Ma trovarlo sempre te Ma porca Devi sempre scendere Scendo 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 Adesso Io Scendo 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 Adesso No no Tu devi Stai scherzando Dai Questo mi serve Le enderper Però mi serve Perché mi devo buttare Poi direttamente lì Dobbiamo Piccare delle piattaforme Niko Quello è l'unico Inghippo Secondo Vai Io non voglio farlo Penso Puoi accenderlo Ma ce li hai tu Ah scusa Non me ne sono reso conto Di questo Ho bruciato le enderper Però Le ho crattate Basta che non bruci Le enderai Ma va bene Tutto a posto Tutto a posto Ok Nico E mi sono dimenticato Come era lo scopo Del video Eh si Qua con calma Devi fare le cose Se tu fai le cose Con calma Qui siamo a cavallo Nico Ma non mi dica Sta scendendo Veramente Ok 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 Dobbiamo fare una piattaforma Alla vicino Perché io poi vado su Con i blocchi Ok Come pensi di fare O come Faccio Con il cycle Nico Tu vai tipo Sotto il portale Non ti muovi più No non vado sotto il portale Faccio una Faccio una piattaforma Che poi vado lì vicino Con l'enderper Dall'alto Ma non ho capito niente Io ti guardo Sei tranquillo Amico Ci penso io No Non è facile Essere tranquillo Ok Adesso qui Devo creare una piattaforma Qui così Così E da lontano Poi mi posso tippare Giustamente Tanto poi la missi Dobbiamo rifare tutto Da capo Non va bene Questo non posso Non può succedere Questo non può succedere Questo non deve succedere Ehi Ok Tu hai dei blocchi Nico Mi servono dei blocchi Guarda l'unico blocco Che sto usando È la soul sand E non è un blocco intero Quindi se lo uso Muoio Ti dico solo questo Ok Ok ora Tu guarda Puoi anche uscire dal server Ciao No uscire No mettiti in spectator Guardami In teoria Io ce la posso fare Nico In teoria però In pratica non lo so Ok Non ne ho più poi D'idea Se lui scendesse Adesso sarebbe una buona Ma sbaglio Tipo Ma Sbatte troppo forte le ali Io lo vedo pianissimo Dove scendi campione? Dove scendi campione? Dai scendi Fammi felice Ok Dove va? Ti prego vinci Non abbiamo mai vinto Uno di queste sfide Vabbè Perché sono state un po' complicate Queste sfide Ma mi metto più letti In teoria Prego Non mi ricordo il timing Questo penso sia sbagliato Sono morto Vai Ti prego Bravissimo Non ci credo Nico Ce l'abbiamo fatta Non ci posso che Mi sta venendo da piangere raga Da Marci è tutto Ciao a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti